Seo é de crí. Cuinníonn sé beothú. Tá sé ábailte níos mó ná 7,000 lítir fulla a pumpáil gach lá. Tógann de chuid fulla oxygen ó na scábhóga timpeall an corp trí na hartarí agus na féiche. Tá oxygen ag teastáil ó do corp le bheith ag obair i gceart. Tá de crí de creite láidir. Bhualann sé thart ar 100,000 uair gach lá. Agus ní áireann sé tuirseach riamh. Nuair a dhéanann tú aclaíocht, ordaíonn de ráit de crí le níos mó oxygen a chur timpeall de corp. Ansin íslíonn sé arís agus tú ag ghlacadh susa. Ach caiith tú ara a thuairisce de crí. Má itheann tú an nomarcha bíonna nach bhfuil sláintiúil is féidir leis an sáil na hartarí a bhlocáil. Tá sin an dainséireach. Mar tharla is teicneoir éigeandála Lais ó CRS Emma agus duine si dúin céard le déanamh má bhíonn triplóid crí ag duine. Dús glí le haid cabhair ar 999 nó 112. Thaispeáin si dúin cén chuí ACS a dhéanamh i gceart. Le ACS chuann tú fuil agus oxygen timpeall corp an duine. Mar sin is féidir leat job an crí a dhéanamh go dtí go dagan othar cór. Anis is féidir linn feiste Lais ar nós stentín a úsáid leis an mblocáil a bhaint. Le bheith cinnte go bhfann de crí sláintiúil ba chód it neart aclaíochta a dhéanamh go minic. Agus ba ceart duit glasairí agus bíonna eile sláintiúla a ithe gach lá. Mar sin, tóir ara de crí agus tóirthaí sé ara duit.